Hore, asik. Alhamdulillah saya jadi juara 6. Udah, lebar lo.